Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyamu wal Qur'an yashfa'ani yaumal qiyamah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa antasumu khairul lakum. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, para asatidah, ada dua potensi manusia yang diberikan oleh Allah, ada dua potensi yang diturunkan oleh Allah kepada makhluk. Yang pertama adalah syahwat, yang kedua adalah akal. Syahwat dan akal ini diberikan kepada makhluk tetapi berbeda-beda. Yang pertama adalah malaikat. Malaikat dikasih akal oleh Allah tetapi malaikat tidak dikasih syahwat. Makanya malaikat itu cenderung taat karena tidak ada syahwat untuk menolak dari sebuah perintah. Malaikat tidak makan, malaikat tidak minum, malaikat tidak berhubungan, dan malaikat tidak tidur. Kenapa? Karena 4 praktek ini adanya di nilai syahwatiyah. Maka malaikat tidak ada alat kelamin. Saya berani mengatakan seperti itu. Kalau salah silakan dikoreksi. Kenapa? Karena alat kelamin akan dimunculkan oleh Allah, diciptakan oleh Allah kalau sumbernya sudah ada. Yaitu libido akan naik kalau ternyata ada alatnya dan itu dipengaruhi oleh makan dan minum. Makan dan minum tidak ada, buat apa alat kelamin? Maka malaikat dia tidak berhubungan. Kenapa? Karena bahan untuk menaikkan libidonya tidak ada. Maka cenderung malaikat itu akan taat. Kenapa? Kalau malaikat ada syahwat, kecenderungan bisa membantah. Kenapa? Karena jangankan amal, iman saja ya jidu wayan kusu. Apalagi dalam konteks seperti ini. Kasih oleh malaikat atau Allah kasih malaikat. Malaikat mah taat, saur Allah kaditu. Sampai saat ini ada malaikat yang dia belum bertugas karena belum ditugaskan oleh Allah. Dia ngajentul, Pak, puluhan ribu tahun dah jadi parentahkeun ku Allah. Malaikat siapa? Yang meniupkan sasangkala untuk kiamat belum, Pak. Tapi malaikat yang ada dia 24 jam kerja ada. Taat ka Allah. Teu sugan kesna abi rada reureuh heula asna rada nyeri awak moal. Malaikat moal nyeri awak. Naon sababna? Karena tidak ada syahwat. Malaikat Israil yang mencabut nyawa tidak pernah berhenti 24 jam nyabutan jelema, Bu. Kemudian malaikat yang ngasih rezeki 24 jam tidak pernah berhenti. Ratusan tahun ribu dari dulu zaman Nabi Adam sampai sekarang tugas malaikat yang ini tidak pernah berubah. Kenapa? Karena diberikan akal tapi tidak diberikan syahwat. Teu aya capeun, tapi kade ulah dianggap enteng. Malaikat Israfil yang hanya niup sasangkala itu 1 kali nanti pada yaumul kiamah jangan dianggap tugasnya ringan. Naon sababna? Niup torompet kudu kadenge sadunya sok. Nya. Marep kana teu berat eta teh. Urang we niup torompet bunyi aya torompet. Paling ge teu saer teh kadengena ieu mah sadunya kudu kadangu. Jadi enggak ada tugas malaikat yang ringan, enggak ada. Semuanya juga berat. Ya, semuanya juga berat. Yang kedua, Allah kasih kepada makhluk yang kedua adalah binatang. Allah kasih syahwat tapi tidak dikasih akal. Lihat, Pak, binatang makan, minum, berhubungan, dan dia tidur. Maka binatang ada alat kelaminnya. Makanan dan minuman masuk ke dalam tubuhnya sehingga dia mengeluarkan alat atau libidonya dan alat kelaminnya disiapkan oleh Allah. Kenapa? Tapi binatang, tapi binatang tidak dikasih akal oleh Allah. Tidak dikasih akal. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, maka kalau melihat binatang melakukan kesalahan, tidak perlu memarahi binatang itu karena dia tidak punya akal. Lamun aya hayam macokan pare, tong ditengor. Itu si hayam saha tuh, kan nanyakeun ge hayam saha. Lain sukan ya ari hayam saha jenenganana teu aya.
Nggak ada orang nanya siapa nama ayamnya, siapa nama kambingnya. Tapi dia nanya, ini ayam siapa, ini kambing siapa. Ibu kadang bapak ya, ketika kita pak, kemudian moe pare, ayah hayam macokan, dibaledog hayamna, dugikeun ka sampeanana pengkor, cing atuh. Cek hayam teh naon atuh salah abdi teh. Bet dibaledog, padahal ayam itu tidak tahu bahwa itu adalah apa. Apakah itu padi siapa, kemudian dia rezeki siapa, enggak tahu. Karena ayam binatang dikasih syahwat tidak punya akal. Ngan urang we manusia anu sok kadang salah jer ku urang dicarekan geura. Ucing lebet ka bumi bu, kemudian makan hulu ayam dicarekan ku urang ucing. Itu usin cahasina jika dia jeung ada hari hulu pagi hulu ayam. Padahal cek Nabi omat lamun aya ucing asup ka imah ulah diusir. Naon aya dua kemungkinan. Satu ada rezeki yang lebih di rumah Anda. Ta eta teh nu digegel ku ucing teh eta teh rezeki leuwih. Dabongan hulu hayam nah haben we dihaneutkeun nepikeun ka hideung. Nya nepikeun ka hayam wae teu apal eta teh huluna. Ya. Akhirnya ibu didahar atuh ku ucing, ku urang teh dicarekan ucingna teh. Nah meni asal riweuh-riweuh teuing. Biarkan aja ayam apa kucing, ada kambing masuk kemudian kebon, kemudian dia dimarahi oleh kita. Ya sebenarnya teu boga akal. Bet asup ka kebon batur bari teu bebeja cenah eta pagerna ge di non, kemudian sampai di rumpag seperti itu. Ya karena tidak punya akal. Kita sendiri yang belum paham. Naon? Urang bet nyarekan eta cing kira-kira bu, lamun aya ucing asup ka jero masjid, soleh teu? Asa soleh masih eta teh ucing teh salat wae nun ka masjid wae? Enggak. Kalau ada kucing ayam masuk ke masjid, ular masuk ke masjid, dia bukan benar, dia bukan baik. Keun we pepeurieun atuh anu jelema tara ka masjid ucing-ucing atuhnya. Ya. Karena apa? Allah kasih bahan itu. Makanya maaf ya. Kenapa? Ada binatang yang dia nengar inungna. Ada binatang nengar bapakna. Naon keun we da eta mah binatang. Tapi kalau manusia nengar inungna, nengar bapana, berarti dia balhum adol, lebih sesat daripada binatang. Karena apa? Karena Allah kasih dua bahan potensi kepada manusia. Yang pertama akal, yang kedua syahwat. Betul kan? Malaikat mah akal hungkul, syahwat teu aya. Binatang syahwat saja, tidak ada akal. Kita ada akal, ada syahwat. Makanya ketika syahwat tidak bisa dikendalikan oleh akal, maka cenderung dia itu akan lebih sesat daripada binatang. Tetapi begitu dia itu bu, begitu dia akalnya yang kemudian mendominasi, maka dia bakal lebih mulia daripada malaikat. Jami malamun soleh leuwih ti malaikat, lebet surgana pangpayuna sakitu we. Nya. Tapi lamun salah leuwih ti sato asup narakana pangheulana sarua. Kenapa? Karena manusia itu kan begitu. Paling dulu masuk surga dan paling dulu masuk neraka. Lihat bu, dengan akal syahwat manusia hebat. Kalau kambing makan daunnya, singkong, manusia mah henteu. Daunna dipetik, tangkalna dibawa, sampeuna dicanak. Engke pagerna nu tina awi dicanak, kau ngahurungkeun seuneu. Itulah hebatnya manusia. Betul Pak. Kemudian si kambing teh ngahuleng sugan we cenah kulit nama moal dipake, kulit nama moal dipasak, hanas didagoan Pak. Da eta teh jalmi teh kulit sampe teh dipesek, kemudian disimpan harapan kambing kulitnya buat dirinya. Akhirnya kapikir ku jelema, si kulit sampe disiksik, dileop, digodog, kemudian dipasak dihijikeun jeung oncom. Ceuk domba kadedemes. Tidinya sababul wurud kadedemes. Eta teh ti doma Pak. Ceuk domba teh sugan we aya sesana, seep sadayana Pak. Dipasak ku jalmi nepikeun ka kulitna wae jadi deungeun sangu. Tah eta akal manusia mah Pak. Dulu Bu, kalau ada ayam goreng, itu biasanya ucing nagog we, sok mulungan tulangna. Namun aya tulang sesa dialungkeun ku ucing. Begitu aya dina sepandukna ayam goreng tulang lunak, ucing jual ngaleos we.
Cek kucing teh beak jeung tulangna ieu mah. Akhirna ngaleos. Nepikeun katinggal Pak Jalmi mah ku akal nanya syahwatiah untuk makan dan minum direkayasa dugikeun kanu tadina para batur ge direkayasa jadi untuk dimakan oleh dirinya. Eta teh tulang teh lamun teu parab sato, parab jin, tapi seep ku urang. Ya. Begitulah manusia. Inilah yang Allah mengatakan balhum adol. Kalau sudah sesat, sesatnya lebih daripada binatang. Tapi kalau manusia sudah soleh, solehnya lebih daripada malaikat. Kenapa? Karena tanpa berpikir apa-apa. Kalau kita sudah bager Pak. Kalau kita sudah soleh. Inilah yang luar biasa. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu. Karena manusia itu ada dua potensi dua-duanya. Makanya manusia tidak ada yang sempurna. Karena kita bukan nabi. Nabi mah Pak disampurnakeun ku naon? Nabi disampurnakeun ku naon? Dimaksum oleh Allah, ada wahyu. Kita tidak ada apa-apa. Maka nanti pada hari kiamat manusia pasti ada kekurangan di luar nabi. Wayahna kudu ditampi. Moal aya jalmi nu sampurna ke dina poe kiamat. Ketidaksempurnaan ini membutuhkan pelengkap. Pelengkap itu namanya syafaat. Eta. Jadi syafaat teh melengkapi amal yang kurang ditutupi. Kalau di dalam ilmu medis namanya apa? Abses. Ketika ada abses 1, 2 ternyata itu harus ditutupi, harus diobati dan itu namanya syafaat. Saya bapak-bapak ibu-ibu tanya, kira-kira yakin orang bakal ke surga? Lah? Rada ngaharulang. Yakin bakal ke surga? Dapat tarosana ge enteng. Yakin bakal ke surga? Yakin dah bakal. Tapi lamun kieu yakin ke surga, tah eta rada ngahuleung. Kenapa? Karena tidak ada kalimat bakalnya. Ini kan yakin bakal ke surga, yakin. Naon? Nang anu aya nu ka surga langsung, aya nu henteu, aya nu digodog heula kitu hungkul, matak bakal ka ditu teh. Yakin Pak, kenapa? Karena surga hanya dihuni oleh orang-orang yang bertauhid la ilaha illallah. Walaupun dia punya dosa. Kenapa? Hiji waktu mah dikasurgakeun ku Allah. Ngan urang teh alim atuh digodog heula mah lila-lila teuing nya. Sudah kita minta Allah izinkan Rasulullah untuk memberikan syafaat. Kata Nabi, asyamu wal Quran yasfa'ani yaumal qiyamah. Kata Rasulullah ada 2 komposisi, ada 2 bahan untuk mendapatkan syafaat dari Nabi. Yang pertama adalah saum, yang kedua adalah Al-Quran. Eta. Ini yang saya bahagia Pak. Mudah-mudahan ya, urang jelaskeun Bu, sakedik-sakedik. Sawios ya, bilih aya nu tos uninga ieu mah sanes mamatahan, ngobrol we jeung sim kuring. Nya di Bandung ka dieu ngobrol ke nu kieu. Wios, nu penting mah naon? Yang penting kita pulang ke rumah dalam keadaan apa? Kita betul-betul dapat rahmat Allah. Ada hadis Nabi Pak, enak sekali ini hadis Nabi. Man asbaha laqiyan sholihan, barang siapa yang pagi hari bertemu dengan orang-orang soleh, tubtahu abwabani jaminal jannah, dibuka 2 pantos surga, hatta amsi misla dalika, sampai sore. Itu asli. Barang siapa yang pagi hari dia bertemu dengan orang jahat, asyan lillah, orang yang bermaksiat kepada Allah, maka yutahu abwabani minan nar, maka dibukakan 2 pintu neraka, hatta amsi misla dalik, sampai nanti hari ataupun sore. Jadi pertama kali kita bertemu dengan siapa? Mempengaruhi dibuka dan tidaknya surga dan neraka. Mata panggilan apa panggih kudu jeung nu soleh Pak, hudang sare teh. Nya, begitu gok teh langsung jelema jahat, tah dibukakeun panto neraka Pak dibikin ka sore. Tapi begitu bertemu, pertama kali yang kita pertemukan adalah orang soleh, dibuka 2 pantos surga nanti sampai sore. Inilah bahagia kita. Subuh-subuh urang tos paparnak jeung jalmi sami saroleh, tinggal 2 pantos surga dibuka nepikeun ka sore engke. Bilih teu persanten antosan engke maghribnya. Antosan maghrib, lamun teu bungah abong, begitu ngadenge adan maghrib bunga sadayana leresnya. Sabab naon? Sabab ti isu keneh di dagoan maghribna. Pan ngabuburit jam 7, makanya ngabuburit jam 7 isuk-isuk. Nya, dia menunggu waktu maghrib, itulah hebatnya. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kita bertemu dengan orang-orang soleh. Yang soleh di sini bukan ustadz saja, tetapi jamaah pun mungkin lebih soleh daripada mubaliknya. Alhamdulillah, itu yang saya selalu bahagia. Sim kuring mah gaduh eta we Pak.
Unggal dinten ngaos subuh keneh terus keluar papanggih jeung jalmi jeung jamaah nu saroleh tah eta bingah Pak. Mudah-mudahan mukakeun pantos surga sakitu we. Da amal nu sanes mah teu gaduh lah nu sanes mah Pak. Tos we eta. Matak unggal dinten teh sok penakan we saha we nu saroleh nya. Subuh keneh langsung penakan nu soleh. Jadi papanggih jeung ustad teh lonjo langsung alas aya ustad. Langsung dikunci panto teh jeung mau proposal di ustadna teh. Juh. Pikiran teh ka mana we Pak? Ya. Padahal bukan seperti itu. Apa? Yang pertama adalah saum. Kenapa? Karena saum dilihat dari dua aspek. Satu jasadiah, yang kedua kolbiah. Ada dua aspek ketika kita berbicara tentang puasa. Kenapa nanti puasa akan menjadi syafaat? Karena dalam aspek jasadiah terjadi 3 proses. Nah, dalam 3 ataupun terjadi 3 proses ketika orang puasa. 10 hari awal itu disebutnya detoksifikasi ilahiyah. 10 hari awal. Hari ke-1 sampai hari 10 didetok. Apa detok itu? Membersihkan racun dalam tubuh kita. Makanya lihat Pak, orang yang tidak biasa puasa, kemudian di 10 hari awal itu biasanya dia lunglai. Dia itu kelihatan asam lambung seperti naik, wajar. Karena oleh Allah sedang didetok. Begini Bu teorinya Pak, kalau di sini ada ahli nggak apa-apa. Begini Pak, orang makan 3 kali 1 hari. Kemudian dia BAB 2 hari sekali. Sisanya kemana kalau yang tidak jadi organ? Nih Bu, makan 3 piring Pak. Ini kan semua yang kita makan, tidak semuanya daging-daging Pak. Kalau semua jadi daging, anak usia 12 tahun bisa segede angkot. Mohon 12 tahun lamun sadaya nu dituang jadi daging jadi segede angkot engkena. Tapi ku Allah dikumaha dibagi, ada yang ke rambut, ada yang ke otak, ada yang ke telinga, ada yang ke hidung, ada yang ke organ, ada ke paru-paru, ke otot, ke sendi, ke daging, semua dibagi oleh Allah. Dan yang tidak dimanfaatkan oleh Allah untuk tubuh kita itu namanya feses. Dalam Bulughul Maram disebutnya qadaul hajah. Dikeluarkan dan itu harus keluar. Lalu orang makan 3 kali, lalu dia keluarnya 3 hari sekali. Berarti feses yang harusnya keluar itu dia menetap, dia menyari ataupun apa? Dia berada dan dia nyangkrung Bu bahasa Sunda nama. Dia menempel di mana? Di dinding usus namanya kolon. Kolon ini yang nanti jadi kotor. Disinilah penyebab nanti orang jadi pemarah. Tinggal bulan Ramadan. Non sababna marahnya turun. Karena apa? Sedang didetok oleh Allah. Dibersihkan kolon itu. Makanya anak-anak yang 3 hari BAB-nya, yang 4 hari BAB-nya 1 kali, maaf Bu ya. Anak ini kalau tidak diantisipasi lila-lila, budak bakal gede amat lamun ayana naon poktorolong. Eta teh tina toksin Pak. Itu dari apa? Itu dari racun dalam tubuh yang belum keluar. Kenapa? Anak kita makan 3 kali 1 hari. Lalu BAB-nya 3 hari, 4 hari. Saya menangani anak Bu. Hampir semua anak yang pemarah dan poktorolong termasuk yang ADHD itu awalnya dari BAB yang tidak lancar. Begitu. Itu proses detok Pak. Makanya di Cina sekarang kalau ada orang yang dia positif COVID itu harus BAB di bawah jam 5. Harus di bawah jam 5. Harus di bawah jam 5 pagi. Kenapa? Karena itu proses detoksifikasi paling hebat. Keluar racun dalam tubuhnya. Itu di bawah jam 5. Dulu orang tua jarang ada yang ambeien. Kenapa? Karena BAB-nya di bawah jam 5. Betul kan? Da kapungkur mamicin dina tunggul. Tunggul di kebon awi. Dati acan aya toilet. Nuhun. Narongeng we dina tunggul. Eta teh jam sabda? Jam 4, setengah 4-nya. Setengah 5 terang-terang isuk-isuk teh jual ngajajar duka urut saha da teh apal urang ge da salamur teh di dinya sadayana apanya dan tidak pernah dia itu ataupun apa dia tidak pernah BAB di dalam toilet ataupun di dalam kloset yang duduk. Kenapa? Karena penyebab iritasi usus diantaranya apabila orang BAB dengan duduk da kapungkur mah nongeng cingogo bahasa Sundana lamun miceun cingogo moal abeyen. Tapi lamun calik ya tiasa ambeien Pak. Makanya banyak sekarang orang yang ambeien. Kenapa? Karena klosetnya duduk. Kapungkur mah henteu dina tarunggul. Nya, dina tunggul calik moal. Pasti cingogo. Makanya begitu. Dan Cina sudah mempraktekkan orang yang COVID itu harus BAB di bawah jam 5. Dan itu ternyata detoksifikasi usus paling hebat di bawah jam 5. Allah mengatur orang hebat Pak. Makanya ayat tahajud ngerah gugah jam sakitu gitu kan ya. Nah seperti itu. Tidak keluar Bu itu. Tidak keluar. Tetapi ternyata ada untuk membersihkannya apa?
Ada yang disebut dengan kosongkan perut di siang hari. Ada 3 proses orang detox. Pertama adalah ketika dia BAB. Yang kedua adalah puasa. Puasa membersihkan racun. Tetapi begitu orang puasa, racunnya ke bawah, tetapi sisa racun ke atas. Maju ke dia, Pak. Makanya orang yang saum itu kelihatan. Lidahnya menempel, itu bekas dari toksin. Makanya Ibnu Sina mengatakan orang yang puasa tidak ada yang mulutnya harum. Tidak ada. Walaupun ada hadis, bau mulut orang yang puasa lebih harum dari minak kasturi. Sok cobian sadayana. Bisi teu percanten mangga we. Ibu caroge cobi, piwarang hah ka ibu. Kira-kira bau naon? Enggak ada. Kenapa? Karena secara teori ilmiah hadis itu adalah sebagai apa? Sebagai gambaran solehnya orang yang puasa. Bukan menggambarkan bau mulutnya. Kenapa? Karena bau mulut orang yang puasa tidak ada yang harum. Kenapa? Wajar we, karena toksin ke bawah, kemudian sisa toksin berupa uap ke atas menempel di lidah. Maka kata Ibnu Sina, tidak cukup gosok gigi untuk membersihkan mulut kita. Maka dia harus diusap, harus dibersihkan lidah-lidahnya. Kenapa? Nempel di dia. Mata anu saum tinggal Pak, ieu bodas, leres teh. Eta we, tah ieu detok namina. Engke ku simkuring dijelaskeun, lamun dina amal soleh naon detok. Nya, tah dina jasadiah mah seperti itu. Alhamdulillah, begitu caranya. Artinya apa? Allah sudah kasih kepada kita. Kemudian yang kedua, 10 hari yang kedua itu disebutnya jerupinasi. Yaitu apa? Peremajaan sel. Makanya ada ketika sel-sel otak manusia itu rusak dan diperbaiki oleh Allah, itu namanya autopagi. Autopagi itu membersih atau membereskan sel. Peremajaan sel. Makanya lihat bayi. Bu punten Pak. Bayi lihat bayi. Kenapa bayi itu cenderung tidak pemarah? Aya kacarioskeun bayi asam urat, aya orok kolesterol, teu aya orok mah beres gitu we. Tinggal kenapa? Karena bayi setiap dia makan itu pasti pup, dia pasti BAB. Bayi seger, kenapa? Ususnya bersih. Tinggal orok mah. Yang kedua, usus bayi atau sel bayi itu apa? Remaja. Dia remaja selnya Pak, bagus-bagus itu. Makanya bayi glowing. Ini lemes tehnya orok mah tinggal diusap teh. Nya. Nu urang mah ngagulawing. Nah, bayi itu glowing. Kenapa glowing? Sel tubuhnya itu dia masih bagus. Dia masih seger. Dan ibu akan kelihatan, bapak akan kelihatan. Di minggu yang kedua, 10 hari yang kedua akan kelihatan. Semua segar dan kita tidak seperti saum. Kenapa? Oleh Allah diregenerasi selnya. Diperbaiki oleh Allah semuanya. Maka kata Rasul tidak boleh tidur di 2 waktu ketika terjadi regenerasi sel. Gak boleh tidur di 2 waktu. Yang pertama hailulah, tidur pada subuh. Yang kedua ailulah, tidur pada asar. Kenapa? Karena ketika terjadi peremajaan sel, lalu dia sedang tidur, itu akan bermasalah terhadap selnya. Maka Rasul mengatakan tekengeng bobo saat sholat subuh. Yang kedua setelah sholat asar. Dan ini bukan medis yang ngomong tapi Nabi. Yang badak sholat subuh namanya hailulah, yang badak sholat asar itu namanya ailulah. Kolot kampungkur nyebatna kieu. Jang tong sare tos sholat subuh bisi malarat. Begitu dulu orang tua. Betul kan? Jang tong sare tos asar bisi edan. Itu bahasa dulu Pak. Saya masih ingat. Kenapa? Hasil penelitian orang yang biasa tidur setelah subuh itu ternyata power di sel-sel tubuhnya dan otot-ototnya lemah. Dan itu bisa dikalahkan oleh orang yang dia walaupun tidak ibadah tapi dia tidak tidur. Bahasa Sunana naon? Ngahalangan rezeki. Tahan heula we Pak, Bu sajam. Sajam tahan heula duki kasuru. Kalau sekarang adzan subuh 4:30 sampai 5:30. Setelah itu boleh kita tertidur, bukan tidur, tertidur. Kalau tertidur teu direncanakeun, sasarena we. Ya, saya ada yang nanya, "Ustad, kumaha mun nunutan?" Teu nanaon nunutan mah, asal tong sare we. Ya, karena yang tidak boleh itu kan tidurnya. Kemudian yang kedua, pada asar. Kenapa disebut ailullah? Karena itu akan melemahkan saraf-saraf neuron di otak.
Itu hasil penelitiannya. Orang yang sering tidur pada asar, neuron di otaknya itu lemah. Punten Bapak Ibu, semakin dia tua, lalu banyak tidur pada asar, maka itu bisa mempercepat kepikunan. Nah, sel-sel di otaknya lemah. Terus, ku ibu ke bapak karaos. Bulan Ramadan dinuju saum sare wae beda sok. Lain jag-jag nu aya mah leuleus we jeung bau mulut. Iya, nggak ada yang jag-jag. Justru anu gerak. Kenapa? Ketika terjadi perbaikan sel, kita harus digerakkan supaya keluar hormon feromon. Kalau gerak ibu bapak, sumping kade ke pengajian luar biasa. Hormon feromon keluar, sel di tubuh jadi perbaiki oleh Allah. Ini yang disebut dengan jerupinasi ilahiyah. Tahane kieu, subuh teh. Ieu we polotot deui keun we sabobona we. Maka Nabi membolehkan tidur di tengah hari, namanya qailulah. Nikmatnya Pak, hirup diatur ku sunah mah. Bobo siang kengeng, jam sakitu cek Nabi ulah, jam sakieu teh kengeng, naon margina? Kanggo urang supaya engke nu disebut Quran sunnah teh lain ibadah wae, hirup ge kudu Quran sunnah. Begitu. Tetapi orang yang tidak bisa tidur itu gangguan batin. Lihat aja, orang yang terganggu batinnya tidak bisa tidur. Nyileuk we, magra obo cenah moal. Naon aya emutan teu aya? Cenah geuning teu bobo moal cenah. Teu aya emutan teu. Naon atuhna teu bobo wae? Nya kieu we cenah. Mah teh sieun maot ta eta pikiranana. Sieun maot. Tapi lamun jami bobo wae batina tenang Pak. Ingatnya Bu, lamun caroge bobo weh eta teh tenang batina. Naon sababna eueuh pikiran. Ya. Pokona mah di mana wae heuai, batur mah robi jidni ilman diajar teh ieu mah begitu asup bismika Allahumma ahya wa amut. Ya, tetapi saya membaca bapak-bapak, ibu-ibu atau bapak-bapak ketika Jumatan itu rata-rata pikirannya tenang, aslina. Sok tinggal panuju jumahan sabaraha persen anu nyileukna sakitu we. Seseueurna mah sadayana ge ngelai. Ya, bujeng-bujeng rek jihad, jumahan wae ngelai. Tos beres sakitu ge. Kenapa? Da teu raos kumaha tuh Pak, ti bumi tos capek terus ibak, lebet ka masjid, di masjidna seger, rek teu nunutan kumaha, hormon melatonin aktif di mata. Lalu dia langsung ustad de lep poek leungit we. Ustad teh tadina koneng leungit. Ya, matak pengajian bulan Ramadan jam 1 siang kabayang kuring mah karuat sakitu mah. Nya, naon sababna lalawora jam 1 siang hipoglukosa, dehidrasi, harus mendengarkan orang. Untung ibu nyari lekene. Bapak nyileuh keneh. Kenapa? Ketika terjadi penurunan gula dan dehidrasi, orang tidak sanggup untuk dia itu menata Pak. Karena otaknya, memorinya sudah tidak kuat. Alhamdulillah bisa keneh eta pangaosan jam 1 dan ningali ustad atuh siga cangkaleng. Kamari di Bandung aya ustad nerangkeun, cenah keur Ramadan mah cenah ningali korong ge asa suuk. Nah, hipoglukosa, rejuvenasi namanya Pak, perbaikan sel. Jangan dibiasakan tidur, harus feromon dia keluar. Makanya anak-anak cenderung kuat, betul kan? Sakapeung ini bapana guling gasahan teh keur puasa teh. Budak ngaarulin we. Naon? Da beuki kuat, Bu. Beuki digerakkeun beuki kuat. Sakitu awak menuju puasa mah. Beuki dicicingkeun eta teh beuki lieur. Kamari sadunya ti urang caricing di imah nya puguh garing atuh. Stay at home, kabeh caricing we di imah Bu, mun loba duit. Nya, keur mah teu boga duit caricing di imah nya karung atuh. Akhirnya apa? Begitulah Nabi mengatakan kepada kita. Terakhir. Ada yang disebut dengan proses puasa itu yang disebut dengan stabilitator. Yaitu di hari 10 terakhir itu terjadi stabilitas. Manusia mulai powernya muncul. Kenapa? Karena sudah didetoks, sel atau sebuah selnya diperbaiki oleh Allah. Akhirnya apa? Lamun motor mah turun mesin beres Pak. Engke ngagajeleng deui. Tinggal puncaknya di malaman takbir, hormon endorfin dan morfin di otak meluber. Orang bahagia luar biasa. Nguping takbiran malaman takbir nyurusus di kocak. Allahu Akbar. Bunga eta. Moal aya sok beuli eta ku batur. Moal bisa.
mahal bunganya eta. Bisi aya nu rek meser 5 juta tong dibikeun. Naon dan nu meulina ge moal aya. Karos banyak, karosnya nuju malam takbir nguping takbiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah langsung ngaleueut cai nu terakhir dina bulan Ramadan. Amar watas sutah luar biasa. Langsung kana opor. Jeblek. Tumis haseum. Wah. Mulai racun ararasup deui. Nya, da bakating ku bunga mah naon wae ararasup lalawara. Pada saat itu puncaknya di mana? Nanti puncaknya ketika hari Id, semua umat Islam di dunia disuruh mandi oleh Nabi. Teu aya nu teu ibah. Lamun bapak ibu tinggal, jumaahanna nu wajib mandi bapana hungkul, istrina mah teu kedah. Tapi nuju Id mah sadayana ibah. Budak, ibuna, bapakna. Kenapa? Dimandikan semuanya oleh Allah. Bukan oleh manusia. Allah yang suruh kita mandi. Kenapa? Karena pada hari Id itu semuanya seperti bayi yang baru dilahirkan dari rahim. Yang membawa darah. Kemudian yang membawa kotoran. Kemudian diputus ari-arinya. Lalu dimandikan oleh bidan. Jadilah bersih. Kullu mauludin yuladu alal fitrah, itulah yang disebut dengan Idul Fitri. Kenapa? Sudah 3 proses dilalui oleh kita. Puncaknya di mana bapak-bapak ibu-ibu? Begitu kita berangkat ke tempat Id. Kenapa? Rasul mengajarkan kepada kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tinggal di jalan Pak. Baraju alanyar, bararunga. Tiap jami papenak teu aya sugan anu pamenteuna awon teu aya. Assalamualaikum barunga kabeh. Sadunya salat Id, khutbah, lalu kemudian bubar ciligabrug. Taqabbalallahu minna wa minkum. Bapak ngagabrug bojona, segruk ceurik. Mah hampura bapak. Cek indungna teh cek pamajikanna teh nya dihampura Pak ku mama. Ceurik tapa satahun sakali. Ada unga poe matara ceurik urangnya iraha. Lebaran we eta ge pedah ningali batur careurik urang nuturkeun we. Nya halawora Pak bulan bulan Idul Fitri eta teh nyurucud ka dieu nya bari hese ge urang teh rek ngaluarkeunana teh. Karena laki-laki tidak mudah mengeluarkan air mata. Karena laki-laki natriumnya lebih rendah daripada perempuan. Kalau perempuan 1 tahun bisa menangis 36 kali. Kalau laki-laki 7 kali itu menangis dalam 1 tahun. Itu pun lamun aya piceurikeun. Teu aya mah hese we lalaki mah enggak apa-apa. Kenapa? Karena berbeda cara pandangnya. Berbeda cara pemahaman juga berbeda. Sok ibu bisi teh percanten. Ibu mah tinggal murang kali bu rieut wae bisa nyurucut si soca. Salaki mah moal. Tenang we. Pa itu cenah budak haneut kewecan panas beres. Pa itu budak panas engke tiis. Beres gitu we. Karalem we lalaki mah nya. Ya begitu. Pa itu budak tiis maot atuh. Ya. Nah begitu. Saya ada aya anu carita eta teh Pak. Anu carita salakina ditinggalkeun ku bojona maot teu ceurik eta. Wah batur tatangga jegruk careurik. Pak Haji cenah teu nangis pan bojo nu ngantunkeun. Duh ka atuh cenah teu hayang ceurik. Sakitu bojona nangis eta Bu. Bakating ku hese lalaki ceurik. Atuh cenah nangis we sakedik mah atuh cenah da teu hayang ceurik atuh cenah. Budakna meureun ngameknya meureun da ningali bapak batur carik ieu henteu ari bapak naon teh ceurik batur careurik cenah kah tuh dajang da teh hayang ceurik bapak teh siksa ku budak teh ceurik we kagokna urang siksa we tuh jol ceurik we nya tah gitu lalaki mah da ngaranna lalaki matak Bu pameget mah lamun nangis moal alami moal matak murang kali pameget lamun nangis moal alami moal 3 menit. Lamun murang kali istri nangisna 6 menit. Badak lamun murang kali nuju nangis pameget antep we da moal alami moal tong dicarekan budak ceurik mah antep dan ke jempe sorangan. Nya budak teh geus ceurik 2 menit satengah dijemel ku urang gandeng namahan deui 3 menit. Jadi we teh eureun-eureun. Nah, itu entengannya nya. Beres tuh Idul Fitri. Sok bisi teh percanten. Orang bahagia kata Ibnu Hajar Asqalani dalam kitabnya Fathul Bari. Kalau orang bahagia maka akan dibukakan 2 pintu oleh Allah. Pertama,
tub tahu abu-abu rizki tinggal dina hari id moal aya jami nu kalaparan. Moal tiap jami tinggal bu dina mejana tuangeun ngajajar ta. Si keler teh nu biasana dina lomari kalaluar sadayana. Nya tiap jami nu ngalangkung ka dieu linggih heula ieu sing aya sasagon cek nu ngalangkung teh abdi ge gaduh. Ka dieu sing aya ranginang boga abdi ge kabeh tungtungna ari keur biasa tara nyalukan nya. Naon da hate bunga Pak ku bunga mah sakitu we. Mata hirup mah kudu loba ka bunga naon ngarah babari rezeki sakitu we. Jelema nu loba sedekah tinggal bunga wae rezekina gampil. Ya. Gitu. Orang yang sering silaturahmi, ukhuwah diperkuat, itu bunga Pak hate. Bunga teh papangih jeung babaturan saihwan, eta teh tinggal rezekina gampil. Nu teu moal rokok ge langsung bisa ngarokok urut batur. Ya. Tinggal Bu, gitu. Yang kedua, orang kalau sudah bahagia kata Ibnu Hajar Al-Asqalani, tubtahu ataupun yustajabud dakwah, akan diijabah doanya. Diijabah doana. Asli, lamun ngadoa keur bunga sakitu ya Pak. Lamun ngadoa keur bunga frekuensi ka Allahna cepet. Lamun ngadoa keur udet lila. Naon da keur udet ngadoana. Coba keur loba masalah ngadoa, da sorana ge ngagorogok. Ya Allah. Cokra. Tapi lamun keur bunga mah ya Allah tinggal alhamdulillah teu kudu ngadoa ku alhamdulillah ge lain syakartum la ajinakum beres sakitu ge teu kudu ngadoa syukur ka Allah ditambahan menta ka Allah can tangtu dipasihan Pak bisi teu sesuai jeung amar urang tapi lamun urang syukur la ajidannakum itulah teori Ibnu Hajar artinya apa makanya inilah yang disebut dengan syafaat doa urang diijabah Bu punten nya Pak nuju Idul Fitri rangsek ngariung caroge aya budak aya incu ngariung doakeun sadayana usapan mastakana cing soleh bager nya babari rezekina sok cobian eta Pak dahsyat itu ya ini the miracle of prayer yaitu itu doa yang ajaib itu di sana ketika orang bunga kartos nya ada ngarulang ya insya Allah amalkan itu insya Allah tapi lamun kerudet ngadoa boro-boro keur batur keur sorangan ge mumet nya coba urang ngadoa keur dibebrik hutang beda sok tapi lamun urang ngadoa keur loba mere ka batur beda ngadoana cobian kira hiji itu yang pertama dan saum yang menjadi syafaat itu apa? Satu, ada dua saum. Yang pertama saum ulat, yang kedua saum ulat. Ulat itu apabila dia ingin memanjangkan usianya dan ingin dia itu hidup lebih baik, itu ulat mencoba untuk melakukan pergantian kulit. Sebelum mengganti kulit, biasanya ular memakan dulu makanan untuk bertahan agar dia bisa puasa. Puasa dulu Pak. Ular itu begitu. Kalau ingin ganti kulit itu usianya jadi lama lagi. Namahan deui. Dan dia ganti kulit. Ganti kulit tetapi tidak berubah. Satu, muka ular tetap ular. Betul kan? Sudah puasa, sudah ganti kulit tidak berubah Pak. Dia tetap mukanya ular. Dua, nama ular tidak berubah, tetap ular. Tiga, makanan ular tidak berubah. Tetap itu juga. Keempat, bergeraknya ular tidak berubah. Dia tetap begitu, ngalewat. Yang kelima, sifat dan tabiat ular tidak berubah. Seperti itu, dia mematuk dan dia selalu mencederai kalau yang dia mengganggu dirinya. Itulah ular. Yang ini disebut dengan hibernasi. Hibernasi adalah apa? Ada orang yang puasa terobah. Terobah. Puasa-puasa anger we akhlakna kitu. Teu aya perubahan, tidak berubah makanan, nu haram dikeureuyeun. Sifatnya tidak berubah, begitu aja. Namanya juga tidak berubah, mukanya tidak berubah. Inilah disebut puasa hibernasi. Dan puasa ini disebut puasa ular. Tidak ada perubahan dalam dirinya. Tetapi lihat ulat. Ulat kalau ingin dia itu lebih panjang usianya. Dan ulat kalau ingin dia bertahan hidup
dan ingin memperbaiki hidupnya, ulat dia pun puasa melalui kepompong. Begitu kan? Begitu sudah pecah kepompong itu, mulai dia ulat berubah. Satu muka ulat berubah menjadi indah. Terus tinggal Bu, hileud lamun geus jadi kepompong, lalu dia pecah, dia berubah menjadi mukanya indah karena namanya menjadi kupu-kupu. Jadi kupu-kupu Pak namina. Beungeutna ge beda. Nu tadi mah hileud, ningali kupu-kupu mah moal. Ini indah. Kenapa? Itu. Yang kedua, apa? Ibu bapak namanya berubah dari ulat menjadi kupu-kupu. Yang ketiga, makanannya berubah. Ulat memakan kotoran dan memakan daun-daun dan mengganggu daun yang lain. Tapi begitu jadi ulat, dia atau jadi kupu-kupu, dia tidak. Yang dimakan ataupun tidak mengganggu bunga itu. Malahan menambah sari bunga untuk cadangan tawon apabila dia masuk ke sana. Itulah hebatnya kupu-kupu. Dan kupu-kupu dia geraknya berbeda. Nu tadi ngaleor kieu ningali hileud punya kikiannya. Ini urang teh hore joguring kak bulu punuknya ningali hileud komo hileud ieu hileud ucing. Nya segede kieu hileudna jeung Pak beungeutna kieu urang teh aloh sia itu hileud. Begitu jadi kupu-kupu dia bergeraknya begini. Dia terbang dan dia boleh kemana saja. Dia di mana saja diterima. Enggak ada orang yang begini. Aya kupu-kupu, tong asup ka dieu cenah aya kupu-kupu, malahan kieu jauh kieu we. Aya kupu-kupu buating aya tamu. Teh nya. Kupu-kupu itu begitu. Dia singgah dimanapun dia tidak akan masalah. Kenapa? Karena dia indah. Orang kalau ingin lebih diterima oleh siapapun harus lebih baik. Karena dia harus jadi indah. Jangan seperti ulat. Di mana wae disingkahkeun. Jangan seperti ulat seperti itu. Jadilah Anda kupu-kupu setelah bulan Ramadan ini. Dan kupu-kupu tabiatnya dari ulat berubah. Yang tadinya dia itu merusak daun, dia menjadi apa? Dia menjadi penyeimbang untuk makanan yang lainnya. Ini yang disebut metamorfosis. Puasa metamorfosis adalah perubahan yang tadinya tidak baik jadi baik. Yang tadinya pedit jadi koret. Pan koret ada daringan tina pedit. Pan anu ieu mah pedit patah, ti pedit koret tah dia langsung bager gitu nya. Karena bertahap saeutik saeutik nya. Minimal koret heula we heula nya. Kayak tidinya bager gitu kan ya. Yang tadinya tidak pernah sholat tahajud, kita jadi tahajud. Yang tadinya tidak pernah sholat berjamaah, kita berjamaah. Itu namanya metamorfosis. Kesimpulannya, saum yang menjadi syafaat adalah saum yang metamorfosis. Ya, yang merubah perilaku kita. Dari yang tidak baik menjadi baik, yang tadinya tidak indah menjadi indah dipandang mata. Orang-orang yang baik itu akan indah ketika dilihat oleh orang. Ahli masjid mah gular-goler ge Pak. Bakal indah katinggalina. Daripada ngagoler di mana wae, mending keneh ngagoler di tempat anu mulia. Engke bakal loba rezekina. Sakitu tah Pak. Kahartos sakitu. Cekapenya sakitu heula nya. Tos etong lamit teuing. Dat dugi ketabuh genep. Nya, insyaallah. Jadi kesimpulannya, Ibu Bapak yakin saum kita akan mensyafaati kita? Yakin. Caranya bagaimana? Jadilah saum metamorfosis. Jadi perubahan bagi hidup kita. Insya Allah. Dan tahun-tahun ini adalah tahun yang terbaik bagi kita. Mudah-mudahan tahun ini Allah membuka rezeki bagi kita lebih hebat. Dan mudah-mudahan di tahun ini dan selanjutnya kita pun oleh Allah doa-doa kita banyak yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kira itu aja dulu lah ya, satu poin dari saya, mudah-mudahan ini ada manfaatnya. Mohon maaf ini kepada para kiai, para habaib dan para ustadz semuanya, ini bukan menggurui, ini hanya sekedar sharing saja. Pengalaman saya ketika saya mungkin bekerja di satu ataupun di tempat lain ataupun saya keliling di seluruh Indonesia. Ini pengalaman bukan ngaji. Kalau ngaji harus ilmiah sekali. Ieu mah ngobrol we lah nya. Supados teu dines teuing. Insyaallah hari ini Ibu Bapak bertemu dengan orang soleh. Hari ini surga kita dibuka oleh Allah 2 pintu ya. Sampai sore nanti. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Rabbana hablana min azwajina
wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.